Já, það er 3-0 tapinn í Njarðvík. Hver er bara svona, já, tilfinning eftir leik? Já, fyrsti tilfinning er bara Njarðvík var betra lið í dag. Hvað svona, í rauninni, já, þið henguð inn í leiknum alveg heil lengi, þessu komandi tvö mörki í restina. Hvað svona, það horfir á þetta bara fljótt eftir. Hvernig farinni finnst þér leikurinn fara? Já, eins og ég segja, Njarðvík var betra lið en samt í stöðu 1-0 fyrir Njarðvík. Við fengum hotspinnu, skalla í skoti slá og þetta gat verið alveg 1-1. En í staðan þeir farið sjokk og viti 2-0 og svo tríða marki, þetta er alveg, hvað maður að segja, svolítið batnalega marki. Ekki fáum svona mark, en svona fótbolti. Þannig að horfum bara svona fljótt eftir 3-0 fyrir Njarðvík, fyrst er þetta kannski full stór úrslit með hvernig leikunum spilaðist? Já, mér finnst svolítið stór úrslit. Alveg saman Njarðvík er betra liðið í dag, en þetta var stór úrslit, já. Við getum að fá líka kannski eitt stig úr þennan leik. En svona, hvað er svona, það jákvæða sem getur tekið úr svona leik? Já, það var margt jákvæð í þennan leik, en þetta sem við þurfum að gera betra er að sækja betra og sækja meir. Við varðumst vel, en og eftir þetta verjast, þá þú þarf að sækja, ekki verjast 90 mínútur. Það var ekki í plani að verjast alla tíma. Planin var að verjast, svo sækja grátt. Transition og eins og við vorum góðir í því að mjög típu vaff, en við náum ekki ná ekki svona í dag og okkur vanta svolítið oft í leik þetta úrslitasetning til að setjum framir hérna eftir móti marki og klárum bara. Þrátt fyrir tapið í dag, hörðu með, já, þrjú stig eftir tvær umferðir, bara hvernig er bara hérna útlitið fyrir framhaldinu í Dalvík? Já, ég held að við spilum vel móti IBVF, náum þrjú stig, þetta er alveg mjög gott og stemning var gott, en þetta, við verðum skoða þennan leik og ekki koma fyrir aftur. Gangi vel. Thank you.